សួរពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់ជាទីគោរពនិងជាទីរាប់អានពីក្រុមហ៊ុន រថយន្តទាំងអស់ដែលកែចកោតមកពីជប៉ុនរថយន្តទាំងអស់ដែលកែចកោតមកពីជប៉ុនក្តីមកពីអារ៉ាប់ក្តីគឺការកែទាំងនោះគឺអត់បានកំភ្លីត 100% ទេគឺមានបញ្ហាខ្វះខាតដូចជាប្រព័ន្ធចកោតបងប្អូនឲ្យធ្លាប់ប្រើប្រាស់បងប្អូននឹងស្រាប់ហើយរលុងអត់ណែនឬមួយក៏ដាក់ម៉ែចកោតមិនមែនជាម៉ែផោះអាល់ហ្វាតនិងបញ្ហាប្រព័ន្ធភ្លើង អ្វីដែលសំខាន់បំផុតនឹងបញ្ហាប្រព័ន្ធភ្លើងខាងពួកគាត់កែម៉ៅគឺគាត់ធ្វើការកែប្រព័ន្ធភ្លើងអត់បានត្រឹមត្រូវកំភ្លីត 100% ទេហើយបញ្ហាប្រព័ន្ធភ្លើងទៀតសោតការកែការតផុសគាត់នោះគឺអត់មានស្រោបអត់មានដាក់ហ្គែនស្រួលបួលអីទេចឹងងាយធ្វើឲ្យរថយន្តនឹងមានបញ្ហាដូចជាឆ្លង ហើយអាចងាយនឹងឆេះដែរពុកម៉ែបងប្អូនអាទាំងនេះហើយគឺជាគេហៅថារថយន្តកែមិនកំភ្លីតមួយក៏អូវីអិលជីគឺមានជំនាញឯកទេសពេញលេងទាំងអស់ពាក់ព័ន្ធនឹងអាល់ហ្វានិងវីលហ្វាយអឺហើយយើងធ្វើការកែឡើងវិញទាំងអស់នៅពេលដែលរថយន្តងំម្ដងយើងធ្វើការឆែកមើលប្រព័ន្ធភ្លើងឡើងវិញដាក់ហ្គែនឲ្យវាស្រួលបួលឆែកមើលប្រព័ន្ធចកោតឆែកមើលប្រព័ន្ធម៉ាស៊ីនត្រជាក់បាទ ឆែកមើលប្រព័ន្ធម៉ាស៊ីនត្រជាក់បាទឡើងវិញទាំងអស់ទើបធ្វើការលក់ចំណែករថយន្តផុស PP3J និង មួយមួយដើម្បីឲ្យងាយស្រួលយល់និងប្រៀបធៀបដើម្បីធ្វើការសម្រេចចិត្តទិញទៅកុំឲ្យខុសសម្រាប់រថយន្តនៅអវីអិលជីឬមួយក៏ពី 3J នៅពេលដែលនាំមកដល់យើងធ្វើការឆែកគ្រឿងក្រោមឡើងវិញទាំងអស់ប្រព័ន្ធចកោតយើងធ្វើការកែសម្រួលដូចជាដុំចកោតដូចជាកលែចកោតក៏ដូចជាម៉ែចកោតដើម្បីឲ្យត្រូវតាមស្តង់ដានិងតាមកម្រិតអិញ ញាក់ឆ្វេងញាក់ស្ដាំត្រឹមត្រូវទើបវាមានភាពហាប់ណែនល្អពាក់ព័ន្ធនឹងប្រព័ន្ធភ្លើងយើងធ្វើការរៀបចំឡើងវិញទាំងអស់ដើម្បី យើងធ្វើការរៀបចំឡើងវិញទាំងអស់តាមស្តង់ដារឆ្វេងនៅពេលដែលបងប្អូនបើកគ្រៀមគឺម៉ាស៊ីនត្រជាក់ដើរគ្រៀមខ្ញុំពោះរថយន្តដែលកែមិនគ្រប់លក្ខណៈម៉ាស៊ីនត្រជាក់អត់ដើរទេមួយសន្ទុះបានដើរហើយអ្វីដែលយើងរៀបចំបរិខាខាងក្នុងនេះយើងដូចជាមានដូកៅអីចុចខាងមុខពូកស្បែកដាក់កាមេរ៉ាជើងមានអេនដ្រយ មានទ្វារអូតូខាងក្រោយដូកង់ថ្មី 4 ទិញរថយន្តដែលមានតម្លៃធូរហើយទទួលបានការទទួលខុសត្រូវខ្ពស់ការមើលថែរថយន្តបងប្អូនរហូតដល់ 6 ខែទៀតតើបងប្អូនគួរសម្រេចចិត្តមួយណាអានេះគាត់ខ្ញុំធ្វើវីដេអូដើម្បីប្រៀបធៀបដើម្បីងាយឲ្យបងប្អូនប្រៀបធៀបមុននឹងធ្វើការសម្រេចចិត្តទិញចំពោះរថយន្តយើងក៏មានន้อมចូលមកលក់ដូចគេដែរឯងយ៉ាងដែរក៏ប៉ុន្តែអ្វីដែលយើងដឹងថាមានបញ្ហា
khiêm bát đăng là miền bài hai dương không bằng riệp chầm ở cướp chung cướp chui mà rồi bia rồi tự thu ca lụt chun phục mai bóng ồn chung nách đại khóc đi ở viên rực dân khiêm nâng rực dân kê tớ bàn việc khóc lại tí môi riệp chầm bà bọn dì cốt lăng vinh sáng đa hạt này là ổ tí pi riệp chầm bà bọn phương lăng vinh ca pia đang bay ở miền sở vật tập hiếp nâng phương đa trăm trớ tam sáng đa dân chuế tí bay riệp chấm và pon mà sân để chạy lang quanh ở trời sáng đá tí buôn chạy kêu cầm tí pram đồ prey mà sân prey và ập lấy bạn tí bấm môi dưng đặt bấm pẹt chun nơi mà nhớ android tí bấm pơ cả ai mục chơi ô tô tí bấm bay roll cả ai từng cứ dưng để buộc bài xin vì miền bắc hết bấm pơ cả ai nâng cả ai vip bạn tí đặt môi cứ dân thuê ca thêm chun nơi thuê ô tô hàng cầu chân chồng nói khó khăn như cháu nà xâm rạp bốc mai bóng ôn nằm bay thuê ca bị cha ná tiếng nằm lấy tiếng côn đập hiệp xâm rạp gồm hôn OVLG rưu môi gò cả rác lụa rồi chân bì bì bay chế cứ miên cướp chẳng ơ cướp xe và cam bẹp bọn nàng alpha nàng viên phải ở cứ dân mình tự tùa chú chú dân mình tự tùa ca nằm lá ưng sử mình tự tùa cây chả cốt cướp rốt dân nàng ơ xâm rạp Alpha nâng viên phải ở dân khi ông các bạn trên video cho ra nuôi mà hơi dùm hẹp bụng mai bóng ôn nghe xua khăn ông ca bị cha ná nâng priếp hiệp môn dùm hẹp chất tình môn dùm hẹp chất tình có bắt đây bóng ôn priếp hiệp cả lãnh khi ông rưu môi cả lãnh kê rưu môi cả lãnh ná khi ông ọt đăng nghe nó bên là miên bánh ha mau khi ông mơ chun bụng mai bóng ôn ọt mình tha tinh rực dân khi ông mình tha tinh pi rực dân khăn ná vì chỉ ca xâm rãi chất nâng chỉ ca priếp thiếp nâng viên tầm lại khơi thạc cua tệ tinh rụt dân kháng na mùi na rừng mùi giang mách cứ ở xoay cho lưu bụng mai bọng ồn còn thà quay tại khi nhóm chè khi nhóm vô khi nhóm đăng tới tam chùm niên chi vẹp bọc khi nhóm chạy em lấy chôn bụng mai bọng ồn là vấn nâng chân sẵn khâm là bụng mai bọng ồn priếp thiếp bị cha na bụng mai bọng ồn cua tệ tinh rụt dân tới hơi chi tới miên tư thà ngọc chất kê tử nia cướp sọp bài giang rưu mùi coi giang mệnh chân bốc mai bóng bóng la con là con đưa sâu tử lại hút thay mẹ hay dơ nâng thay mẹ kê kê lụt tập bằng này bốc mai bóng bóng chùm nốt nâng hai đài ai bốc mai bóng bóng bị chà nà ta rụt dơ ni về tử lại giang mệnh vì miên ấy khả rụt dơ nu về tử lại giang mệnh vì miên ấy khả bột đọ con trai mưa tới dưỡng biết tiếp mưa tới à cua tinh mùi nà xe mẹp nhóm nhóm con tay bình vô nâng bằng hai phục mai bóng ôn làm bây nhi con ông ca priếp thiệp là bà bà nông tay chồng phúc ca sầm lại chất tinh cứ thắt được lưu phục mai bóng ôn chẳng bằng khi ông tay anh tay bình vô là phục mai bóng ôn thả lẹ cả nạ khó khăn nêu rồi dân học sắp phía rồi nâng mà rồi phía rồi hãy bóng phía nó bạc đi khá đại pháp tầng ốc nâng việc khó khăn nêu giảng bệnh bạn chẳng cứ khi ông miên là bằng năng hay có riêng ban là bằng hàng chục bộ máy bằng ông tràn hơi tạm dạ vì tôi chỉ tràn hay nhóm ban tầm miên thuê ca còn mong được dân alpha được viên phải ở cứ riêng kết ra làm lại chương xa bị bộ máy bằng ông tế xâm lập năm bị bòn bằng bảy là bị bòn là bốn trong kết làm lại chương xa một bòn trăm rồi xâm nhập năm bị bòn là trăm lỗ đó năm bị bòn mà phải mua riêng kết làm lại chương xa bị bòn là không một trường ba rồi ca tính đồ vì cây dạ bắt nó bị dạ bắt người phục mại bóng ồn bóng lấy bạn nếu bị môn lan mà đó có bóng xa ông bị thương ấy dân thư ca bóng phân nâng khía bị ạ bóng lan mà đó không khen bóng ồn thư ca bóng lấy nâng ca cây dạ cốt dân thư ca cây dạ cốt nâng không sống dân thì môi lươn hơi sợ vật đập hiệp tiền mà lươn hơi sợ vật đập hiệp đi à ca cây đi mến cây tầng sống như vậy dân cây mà bị nó hơi đôi lan tay sinh chân còn mình tay dân mau riệp chăm mình thay em bắp bòn cho cốt bắp bòn phượng bắp bòn mà xin được chạy lang quanh đầm bay cầm clip mà rồi về rồi hơi có từ nia chun bụng mai bằng bòn dẹp về bụng mũi khay nơi lơ bắp bòn mà xin được chạy phượng bắp lấy mà xin nâng bắp bòn cho cốt bạn anh đang sửa mép rồi chun còn mong hay mau miên bạn được khay giang mạch giang ma bằng bòn thưa ca ấy mà thay mà nâng dân kịch lui mà thay em tạm nâng chẳng miên tập anh nâng có xôm chuẩn riệp lia bụng mai bằng bòn xôm chun po bốc mai bom ôn từ ở sọc phim o nâng chuột chơi cướp phi lực cách bạc xong ở con sông việt đi.